Ӳт-кӗлетке температури ӳсни, ӳслӗк канӑҫ паманни вируслӑ чир ҫыпӑҫнине систерет. Ытларах чухне ӑна эмел ӗҫнипех ирттерсе яма пулать. Анчах та кӑҫал пневмони алхасать текен сас-хура нумай ҫӳрерӗ. Тӗрӗслӗх уҫҫи-хуппине шыраса эпир Шупашкарти сыватмӑшсене ҫаврӑнса килтӗмӗр. Хӑрама кирлӗ мар, пневмонийӗ чакать тесе ӗнентереҫҫӗ Чӑваш Енри тухтӑрсем. Ку амакпа ҫулленех кӗрешнӗ, ӑна кӗтсе илме хатӗр пулнӑ теҫҫӗ вӗсем. На сегодняшний день мы уже... Кун валли пӗрремӗш педиатри уйрӑмне эпир, тӗслӗхрен, пневмони чирӗпе килекенсене вырнаҫтармалла турӑмӑр. Пӗтӗмпе 294 ҫын, вӗсенчен иртнӗ раштав уйӑхӗнче кӑна 124 ҫын сывалса тухрӗ. Паянхи куна 60 вырӑнтан 58-шне йышӑннӑ. Маларах вакцинаци ирттерни чир-чӗр алхасса каяссинчен хӑтарать. Ача-пӑчана ҫурла уйӑхӗнченех грипп, пневмококк вирусӗсенчен хӳтӗлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та шалах кӗрсе кайман амака сыватмӑшра выртмасӑрах килте сипленсе ирттерсе яма та пулать. Апла пулин те ача ашшӗ-амӑшне тухтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. При появлении первых признаков простудного заболевания. Температура хӑпарсан, ӳслӗк канӑҫсӑрлантарсан тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑр патне утмалла. Йӑнӑшпала пӗр чиртен сипленме хӑтлансан тепри шала кӗрсе кайма пултарать. Пневмони чирне бактерисем амалантараҫҫӗ. Пӗрисем ҫын кӗлеткинчех, ытларах чухне чӗлхе-ҫӑварта пурӑнаҫҫӗ. Теприсем халӑх йышлӑ ҫӳрекен тӑвӑр вырӑнта сарӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене йӑл илме чаракан ансат ӑслайсем пур. Витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ, таса сывлӑш тата сывӑ пурнӑҫ йӗрки. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.